Mau jalan-jalan dulu. Itu siapa sih? Kayak orang gila, hitam banget tuh. Oh, nggak jadi jalan-jalan aku. Lebih baik aku pulang aja daripada aku dimakan sama orang gila. Ih, ngeri banget. Ginilah kalau kita hidup jadi anak orang miskin. Mau jalan-jalan nggak punya temen, ya terpaksa harus pulang lagi. Lagian di jalan zaman sekarang banyak banget orang gila. Ya jadi takut diganggu aku. Itu papa ngapain sih? Papa ngapain sih lihat-lihat tanah? Kenapa, Pa? Ini nak, papa lagi cari-cari uang di jalan. Siapa tahu ada orang yang jatuh uang, jadi bisa beli beras 2 hari ini. Oh gitu, Pa. Nak, ayo masuk dulu. Ibu pengen ngobrol sama kamu, nak. Iya, Bu. Emangnya Ibu pengen ngobrol apa, Bu? Udah, sini aja dulu. Ikut Ibu. Kita ngobrol di dalam aja, biar nggak ada yang tahu. Sini, nak. Masuk. Iya, Bu. Nah, duduk dulu, nak. Bu, emangnya Ibu pengen ngomong apa sama aku, Bu? Ayo, Bu. Ngomonglah. Ini, nak. Ibu pengen jodohkan kamu sama laki-laki yang kaya raya. Apakah kamu mau, nak? Biar hidupmu senang. Apa, Bu? Aku dijodohkan. Iya nak, kamu mau dijodohkan. Iya, aku gak mau, Bu. Aku gak mau dijodohkan. Apalagi aku belum kenal laki-laki itu siapa. Aku gak mau, Bu. Nak, kamu harus mau. Harus dengar kata-kata ibu. Tapi, Bu, aku gak bisa. Aku gak mau dijodohkan, Bu. Nak, bapak dan ibu sudah niat dari dulu mau jodohkan kamu supaya hidup kamu senang. Gak seperti ini, nak. Tapi, Pak, Bu, aku gak mau dijodohkan. Aku bisa cari sendiri kok laki-laki yang baik. Asal aku jangan dijodohkan, Pak, Bu. Aku gak mau. Nak, kamu harus mau, nak. Supaya hidupmu senang. Gak kita tinggal di gebuk kecil ini, nak. Kamu senang nanti bisa beli rumah yang besar. Dan kita bisa kaya raya, nak. Karena laki-laki itu orangnya baik dan kaya raya. Iya nak, kamu harus dengar kata-kata orang tua supaya kamu gak jadi anak durhaka. Pak, Bu, aku pasti akan dengar kata-kata papa sama ibu. Aku gak bakalan membantahnya. Tapi ini masalah jodohkan. Aku gak bisa, Pak, Bu. Aku gak mau dijodohkan. Benar, sumpah aku gak mau, Pak, Bu. Biar aku jadi anak durhaka untuk kali ini. Aku gak mau dijodohkan. Aku gak mau, Pak, Bu. Nak, tolong dengar ibumu. Ibumu pengen banget kaya raya, nak. Dari dulu ibu cita-citamu kaya. Tapi sampai sekarang belum pernah ibu rasakan, nak. Ibu gak boleh nangis, Bu. Tapi maaf, Bu. Bukannya aku gak mau dengar kata-kata ibu. Tapi, Bu, aku gak mau dijodohkan. Gak mau, Bu. Nak, kamu harus dengar kata-kata orang tuamu. Jangan sampai kamu jadi anak durhaka. Tapi, Pak. Kamu harus dengar, nak. Dengar kata papa sama ibu. Papa kok ngegas sih? Kok papa ngegas? Nak, dengar dulu. Bukannya ngomong baik-baik malah ngegas. Mau kemana kamu, nak? Pokoknya aku gak mau dijodohkan. Pak, aku gak mau dijodohkan, Pak. Papa ngomong baik-baik sama aku, Pak. Gak usah ngegas gitu, Pak. Aku kan takut, jantungku lemas. Makanya, nak, kamu dengar kata papa sama ibu. Biar papa gak marah-marah. Biar papa tambah sayang sama kamu, nak. Iya, nak, tuh lihat rumah kita, nak. Rumah kita jorok banget, nak. Gebuk dari bambu, nak. Kenapa ibu gak pernah bersyukur, Bu? Kenapa? Nak, bukannya ibu gak mau bersyukur, nak. Tapi ibu pengen hidup kaya, nak. Pengen hidup kaya, bisa shopping kemana-mana, nak. Ibu pengen kaya raya. Ibu pengen hidup mewah. Tapi bukan gitu caranya, Bu. Masa ibu jodohkan anak ibu? Apakah ibu gak sayang sama aku, Bu? Ya udahlah, ibu gak usah nangis. Aku mau ibu jodohkan. Yang benar, nak. Iya, Bu. Ibu senang banget, nak. Makasih, nak. Kalau kamu mau dijodohkan, I love you full, nak. Ya udah, Bu. Ayo ajak dia. Kita jumpa sama jodohnya dia. Ayo. Iya, Pak. Ibu senang banget. Tolong aku. Orang tuamu jahat banget. Dia tega membunuh aku. Padahal aku cuma nguping omongan kalian. Tega ya. Ya Allah, Pak, Bu. Kenapa sih Bapak Ibu bunuh dia? Kan kasihan.
Dia cuma nguping tadi. Ah, ibu ini jahat banget. Kok gitu sih ibu? Bapak juga jahat banget. Tega bunuh bot. Kan kasihan dia. Papa jahat, Pak. Ya udah, yuk kita pergi terus. Udah, nah, lupain aja masalah bot. Sekarang kita pergi ke tempat jodohmu. Ya Allah, terpaksa aku harus mau dijodohkan karena aku kasihan sama ibuku. Sebenarnya aku enggak mau dijodohkan. Tapi harus gimana lagi, ya Allah? Aku enggak ada pilihan lain. Pak, Papa, rumah dia di mana, Pak? Pak, rumah dia di mana, Pak? Papa. Ini nak rumah dia, gimana? Besar kan rumahnya? Tuh nak, lihat, besar kan rumah dia. Dia orang kaya raya loh nak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nih, aku bawa dia ke sini, jodohmu. Iya om, tante. Waalaikumsalam. Oh, ini anak tante sama om ya. Oh, cantik banget. Yaudah yuk, kita ngobrol di tempat lain. Ayo, pakai motor itu aja, tante. Tuh nak, lihat, dikasih motor lagi. Gimana baiknya dia, nak? Dia orang paling baik, nak. Pokoknya kamu harus nikah sama dia, nak ya. Dia orangnya baik, kaya raya loh, nak. Sekarang kita ke rumah dia satu lagi, nak. Dia punya banyak rumah. Ya Allah, Bu. Kenapa, nak? Kayaknya aku gak suka sama dia, Bu. Dia hitam banget dan jelek. Ibu, dengar Bu kata-kataku, Bu. Bukan karena harta kita bahagia, Bu. Bukan. Tapi bahagia seseorang itu dari kasih sayang, Bu. Bukan karena harta. Jangan buta hati ibu deh karena harta, Bu. Jangan. Sebenarnya aku gak suka sama dia, Bu. Ya Allah, Bu. Gak mau. Nak, kamu jangan menangis, nak. Malu nanti didengar dia. Jangan nangis, nak. Sebentar lagi kita udah sampai ke rumahnya. Jadi ya kamu jangan nangis. Nanti yang ada ibu malu. Tante, tante duluan aja tante. Iya nak. Sebentar lagi tuh udah sampai tante. Jalan terus tante. Kita sekarang udah sampai, nak. Iya, nak. Kamu sekarang di sini dulu ya bersama dia. Bapak sama ibu mau pergi dulu, mau belanja. Nah, kamu di sini ya sama anakku. Tolong jaga dia baik-baik ya. Ibu sama bapak mau pergi belanja dulu. Iya, om, tante. Hati-hati di jalan ya. Ambil motorku aja tuh. Nak, kamu baik-baik di sini ya sama calon suamimu. Ibu sama bapak mau belanja sebentar ya. Assalamualaikum. Tapi bu, masa hanya tinggal kami berdua? Pak, bu, pak, bu, tolong pak. Eh, kamu ngapain sih? Kenapa kamu suka sama aku? Aku gak suka sama kamu, tau gak? Dik, kamu jangan marah-marah lah. Ini love you untukmu. Cici, aku cuma cinta padamu. Hai, cantik banget. Mulus lagi ya. Insya Allah dalam waktu dekat ini kita akan menikah dan kita nanti akan punya keturunan, ya. Ih, bodo amat. Aku gak suka sama kamu dan aku gak mau nikah sama kamu. Mau jadi apa nanti? Aku nikah sama kamu, sedangkan kamu hitam banget. Nanti kalau punya anak warna ungu, ya aku gak mau. Kamu nikah aja sendiri. Aku gak mau nikah sama kamu, jelek banget. Iya sih, kamu orang kaya, tapi kamu tuh jelek, gak servis diri. Jadi aku gak suka sama kamu. Bye. Adik cantik, kamu gak usah marah-marah dong. Love you lagi. Jangan marah-marah, nanti kamu cepat tua loh. Abang sangat sayang dan cinta padamu. Hei, kamu kemana? Hei, tunggu dulu lah. Woi, kamu kemana dek? Dek, tunggu dek. Tante, om, ini anakmu kabur. Lebih baik aku kabur aja dah. Sumpah ya, jelek banget dan aku jijik banget sama dia. Aku gak suka sama dia sama nak, sekali. Nak, jangan kabur, nak. Maaf, Bu, aku nak, gak suka sama dia, Bu. Aku minta dulu, maaf. Nak, kamu jangan kabur, nak. Nanti kamu jadi ada apa? Anak nanti, durhaka, Bu, loh, nak. Aku gak mau. Nak, tunggu ibu gak dulu, mau. Nak. Nak, tunggu ibu. Maaf, Bu, aku gak mau nikah sama dia, Bu. Dia orangnya jelek parah, Bu. Dan rayuan dia itu gak masuk akal, Bu, aku gak mau. Nak, kamu jangan begitu, nak. Tadi kamu bilang kamu mau nikah sama dia. Jangan gitu, nak.
Ibu jadi malu kalau begini. Bu, kalau ibu pengen hidup mewah, kalau ibu pengen kaya raya, nah, ibu aja ibu nikah mohon sama dia, Bu. Tolong kamu aku nikah mau sama dia, nak. Walaupun ibu mengalir air mata, sekarang aku udah gak sayang lagi sama ibu. Aku nikah sama dia, itu kan demi ibu juga. Ibu pengen hidup senang, hidup kaya raya. Lebih baik ibu aja nikah sama dia. Aku gak mau, Bu. Dek, kamu gak boleh begitu dong. Masa aku nikah sama ibumu? Aku suka sama kamu, bukan sama ibumu. Nak, kalau kamu gak mau dengar kata bapak sama ibu, biar bapak sama ibu pergi dari sini dan gak akan kembali lagi ke sini. Dan bapak sama ibu gak anggap kamu sebagai anaknya lagi. Selamat tinggal. Pak, Bu. Pak, tunggu. Bu. Tuh kan, orang tuamu udah kabur. Ini semua gara-gara kamu. Dasar hitam, dekil, jorok. Ini semua gara-gara kamu, sampai keluarga kami begini. Aku suka padamu. Kamu kalau suka sama cewek jangan sama aku dong. Cari cewek lain, lebih banyak dan lebih cantik. Dasar kamu ya, kamu memang jahat. Kamu gak punya hati. Hei, kamu jangan begitu dong. Bilang aku gak punya hati, gak punya perasaan. Emang kau ini siapa? Aku suka sama kau. Jadi, hei, tunggu dulu. Aduh, sakit banget ketabrak pohon. Kamu jangan kejar-kejar aku. Aku gak suka sama kamu. Aku gak suka. Jangan kejar-kejar aku. Aku gak suka sama kamu. Sumpah gak suka. Adik, tunggu dulu lah. Hei, mau kamu apa sih? Kenapa kamu kejar-kejar aku terus? Udah aku bilang kalau aku ini gak suka sama kamu. Kamu tahu gak mau aku apa? Aku mau nikah sama kamu dan aku pengen punya anak sama kamu gitu. Karena kamu cantik banget, jadi aku suka sama kamu. Ini pun orang tuamu yang kenalin aku sama kamu gitu loh. Kita dijodohkan. Aku gak maksa kok, kalau kamu mau ya mau, kalau kamu gak mau ya udah. Tapi orang tuamu nanti akan aku balas. Karena hutang itu loh, hutang harus bayar. Aku gak mau, pokoknya aku gak mau menikah sama kamu, jijik aku. Kalau malam aku gak bisa tidur di sampingmu, jijik. Parah, udah gak pakai baju, badan bertato hitam. Ya udahlah, aku pergi aja. Aku gak mau nikah sama dia. Aku gak mau, ya Allah, aku gak mau. Kenapa sih ibuku? Hati ibuku udah tertutup dengan harta. Dia rela jual aku untuk orang. Dia rela jodohkan aku untuk orang lain. Dia rela jodohkan aku demi harta. Demi dia hidup senang. Aku benar-benar gak suka dijodoh-jodohkan. Orang tuaku jahat banget. Aku benar gak suka sama dia. Aku gak mau. Aku gak mau.